I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus Tuhanta, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Kejuah-juahen jadi sikerajangen kalak si ngerembakken dirina ras Dibata, bage pe si njaga kinirsadanna ras Dibata. Kekelengen ras kemulian Dibata si nemani kegeluhenndu genduari nari seh rasa lalap. Amin. Ibereken Dibata Bapa ras Tuhanta Jesus Kristus min lias ate ras kemalemen ate man bandu. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kitar ende Kitab Ende-enden 215. Pulungen. Dibata si erdolat dingen erkuasa, enggo itepaNa langit ras doni, rikut ras kerina isina alu mehuli. Jesus Kristus si enggo reh ku doni enda, reh Ia maba perdamen ras keselamaten arah kematen i kayu persilang. ItalukenNa kematen, jenari nangkih ku Surga guna nikapken ingan man manusia. Dibata tetap njagai dingen mereken kepentaren man banta arah Kesah Si Badia, seh maka la kita melumang dingen la talu ibahan doni enda. Sipenangkih pujinta man Dibata si Telu Sada, alu ngendeken Kitab Ende-enden 424. Dibata enggo ncidahken kemulianNa, mereken perkuah ateNa arah Jesus Kristus, ras njagai kegeluhenta arah Kesah Si Badia. Sigejap nge ndia pendahin Dibata i bas kegeluhenta? Paksa teneng sibenaken. Mari tole siakuken dosanta arah ende-endenta 436. Kuakuken kerina salah. ayat pemena si ulihi. Aku kam kerina salahku, iadepken Dibatangku. Tuhuku kecap mbue dosangku, meluat dari kal pergeluhku. Mekuah min atendu aku, sasapkenlah dosangku. O Tuhan, teguhlah min aku, la tetap jingkangku. Dosa godang i bas pusuhku, si erbanca ndele ateku. Enggo benindu ngarapen geluhku, ceda tuhu pusuh ras ukurku. Mekuah min atendu aku, sasapkenlah dosangku. O Tuhan, teguhlah min aku, la tetap jingkangku. Perpulungen tedis. Itandai Dibata nge manusia i bas kinilangasupenna ngerembakken diri man Dibata si Badia. Maka nina, "Kutambaken me undang-undangKu ku bas pusuhna, janah Kusuratken me ku bas ukurna." Tole nina, "Kulupaken me dosa-dosana ras perbahanenna si jahat." Bagem nina Dibata man bandu kerina. Amin. Si penangkih pujinta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata. Arah ende-endenta 391. Adeng dosaku mekelat megara, isalikenNdu menjadi bengkak. Kam kap erbanca geluh meherga, kugejap tuhu kelengNdu simpar. Tendiku ersurak janah dampar, Seh me kita i bas pengogen Kata Dibata si pemena, si ibuat i bas padan si mbaru nari, e me kapken Roma 5 ayat 1 seh ngadi 5. Roma 5 ayat 1 seh ngadi 5, bagenda kata. Rembak ras Dibata. Erkiteken kita enggo rembak ras Dibata, erkiteken kinitekenta, e maka kita nggeluh i bas perdamen ras Dibata arah Tuhanta Jesus Kristus. Jesus Kristus me si maba kita bengket ku bas lias ate Dibata erkiteken kinitekenta. Janah i bas lias ate Dibata e me kita nggeluh dingen ringan. Dage meriah ukurta, sebab lit pengarapenta maka kita ikut dat bagin i bas kemulian Dibata. Janah labo terjeng je saja, tapi megah pe siakap i bas kiniseranta, sebab sieteh maka arah kiniseran turah saber ate. I bas saber ateta e, teridah maka kita enggo menang i bas pengujin. Janah erkiteken kita enggo menang i bas pengujin, lit pengarapen. Pengarapenta enda labo erbanca kita kecewa, sebab Dibata enggo ncurcurken kekelengenNa ku bas pusuhta arah Kesah Si Badia. Ia me pemere Dibata man banta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Keleni Tuhan guna ndekahken Kata Dibata, mari kepen kontak. Reh kami ngataken bujur bandu, o Tuhan, meriah ukur kami, wari enda ibereken Kam sangapen man kami, wari man kami, berekenndu kesempaten man kami lako muat bagi bas dahin mehuli. Arah kebaktin enda, Bapa, idilo Kam kami, teken paklas rumah pertoton raya enda. E maka Tuhan, pegegehi kami, kai sura-surandu si atendu ipedalandu arah kami. Tuhan maba dalan si, jadi dalan Tuhan cibalken kerina keleng ate. Sade kami pe daten Tuhan ras. Ngerana Kam Bapa, Yesus Kristus reh kami. Amin. Mejuah-juah. Selamat wari Minggu man banta kerina. Ya, kekelengen Tuhan, minggu enda kita masuk ku si sekaligus kita babai mpagesi pemahamenta kerna uga keleng ate Dibata, ras uga cara Dibata sangat kreatif cibalken diri, berbagai versi-versi kreatif si erbanca Dibata bisa dikenal oleh anaknya dengan baik. Paklas percakapenta bas wari enda ibuat i bas kitab Mazmur, Mazmur bindu 8 ayat 1 seh 10, kuogeken kata banta, enda kata. Mazmur bindu 8 ayat 1. Kemulian Dibata dingen keganjangen manusia. Mazmur Daud. O Tuhan, Tuhan kami, kemulianNdu teridah i belang-belang doni. Seh ku das Surga Kam terpuji, danak-danak si gara-gara rende muji Kam. KinirajanNdu nteguh la terundu, imbangNdu si ngelawan Kam isompelNdu babahna. Adi kutare ku langit tinepaNdu, kuidah bulan ras bintang si itamakkenNdu i bas ingan. Kai kin manusia e maka ingetndu ia? Manusia kap ngenca, kai maka ipekena-kenandu ka ia? Ibahanndu ia teruken asang kam ngenca. Itangkuhkenndu ia alu kemulian ras kehamaten. Itangkuhkenndu ia jadi raja, merentah kerina tinepa. Kerina itamakenndu ku tapak-tapak nai. Biri, lembu, rubia-rubia si meliar, perik-perik, dingen nurung bage pe kerina si nggeluh i lawit. O Tuhan, Tuhan kami, kemulianNdu teridah. Ya, kekelengen Tuhan, Allah yang sangat kreatif. Bahwa beberapa ahli 0 sampai 6 tahun di situlah perkembangan, apa ya, perkembangan otak paling luar biasa. Kon anak profesor. Karena anak-anak itu ternyata, apa ya, suka mengamati, melihat, menemukan hal-hal baru, karena itu amazing, ajaib begitu. Kai selop nandena cubaken, nandena cubaken, jempol ngat, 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 ngat. Kai pe cubaken. Tuhan dengan strategi paling sederhana, itulah orang jenius. Ini kan keren. Keren e. Banci tatap ku joh birawanen, tatap ku joh tenang. Daud. Jam melungun e pe menurutna 1 tahun 365 hari. Berarti keri si ban lau 1 tahun 300, lau sabah lenga perik babi lenga. E kak si merat aku kusapsap ngana ketiku. Bage kai bungana perwari, bulan, mate Paulus. Deskenlah Tuhan. La kataken Paulus, bereken galari. Tergalari e, 0,4 pe ndai enggo 311 miliar. Jadi 10% kap ndo dari 7 triliun. Kom kak kita getem kal. Di 4 pe ndai 5 triliun berekenna. Bangsa sekali karben ku kam lit permeri. Lo lit bage-bage geluh enda, bage. Kuidah bangunndu rumah tingkat 4. Mantap kam. Tatap pe baling ras tukur malah padah tu. Makin itu, maka sedap nge bersyukur enda. Kalak bersyukur enda di menurut teori psikologina. Lit ngataken bujur, mereka adalah pemilik kehidupan, sebab la pe bas dagingna banci tena malem. Kalak si la ngataken bujur, enggo pe gajutkenna senedahndu, nanam la ersen si la. Atau dari sisi bisnisna, mengucap syukur itu pertanda bahwa Anda pemilik dari apa yang sudah Anda. La ita ngataken guna. Kita hanya bisa, tapi kita akan beranjak menuju yang jauh lebih baik. Kekayaan dalam proses meletakkan dan menerjemahkan. Maka Dibata Bapa si sembah kita. Jadi menurutku, ada masalah. Dah setengah ras teru dia. Kalimbubu.